Хуызӕр хорз хабӕрттӕ комкоммӕ эфиры студийы Гугкаты Ирина ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Аппаратон ӕмбырды сӕйрагдӕр фарста уыд ӕдасдзинад. Республикӕйы сӕргълӕууӕг дзуапдӕттӕг ведомствоты размӕ сӕвӕрдта сӕрмагонд хӕстӕ, цӕуыл ма ныхас кодтой хицауады уӕнгтӕ, уый тыххӕй минут фӕстӕ. Мӕнӕ ацы хъуыддаг конкурсы уӕд ӕвӕццӕгӕн уыдзӕнис хорз, алкӕмӕн дӕр бон уыдзӕн. Рагӕй кӕмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, уыцы цау Дзуарыхъӕу ӕмӕ Ногхъӕуы райдыдтой доны хӕтӕлтӕ ивын. Куыстытӕ цӕуынц паддзахадон программӕйы фӕлгӕты. Кӕд фӕуыдзӕн цалцӕг, уый радзурдзыстӕм. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цӕугӕ ӕрзифтонг тыхтӕм исыны компани контрактмӕ гӕсгӕ бӕстӕйы ӕфсадмӕ исынц стдӕсӕй 65-азон кӕуыл цӕуы, уыдоны дӕтдзысты сын льготон социалон фиддонтӕ ӕмӕ ӕфсӕддон ипотекӕ. Аппаратон ӕмбырды райдиан Сергей Меняйло ӕмӕ хицауады уӕнгтӕ ссардтой Мӕскуыйы бынмӕ теракты амӕттӕгты нӕмттӕ минут ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ. Барадон органтӕ дарддӕр дӕр рад хӕсдзысты карздӕр фӕткмӕ гӕсгӕ. Регионы разамонӕг дзуапдӕттӕг ведомствотӕм бабар кодта ӕхсӕнадон бынӕттӕ ӕмӕ базарадон центртӕ басгарын, фенын аварион ӕмӕ уӕлӕмхасӕн рахизӕнты уавӕр. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрадтӕн Уӕрӕсейы гвардийӕн бабар кодта саразын сӕрмагонд ахуыртӕ администрацитӕн ӕмӕ егъау объектты ӕдасдзинады службӕтӕн. Хъӕуы бакусын ӕвӕстиаты уавӕры хи дарын куыд ӕмбӕлы, ууыл. Уыимӕ ма Сергей Меняйло карзӕй йӕ хъуыдытӕ загъта Цӕгат Ирыстон ӕппӕтадӕмон туристон равдыстмӕ цы стенд бацӕттӕ кодта, уый фӕдыл. Сӕргълӕууӕг фӕнысан кодта, уый тыххӕй кадрон ивддзинӕдтӕ кӕй ӕрцӕудзӕн. Аппаратон ӕмбырды ма ныхас цыд ахсджиаг социалон объекттыл уӕлдай ӕргом аздӕхтой рӕвдауӕндӕтты ӕмӕ профтехучилищӕты бындурон цалцӕгмӕ. Сергей Меняйло загъта, куыстыты рӕстӕг сывӕллӕтты хъӕуы ӕндӕр бынӕттӕм рӕстӕгмӕ раивын. Мы подходим к заявочной кампании, еще раз говорю. Мы должны исходить из чего? Что в процессе года да, мы еще будем подавать соответствующие документы, заявки. Но сейчас надо по максимуму разработать значит, сметные расчеты. Мы по капитальному ремонту школ пятое место в России по объему. Это хороший показатель. Очень хороший показатель. Так вот, по детским садам и средним учебным заведениям мы должны быть не ниже этого же места. 505 бынатӕн ног скъолайы арӕзтад кӕронмӕ ӕрхӕццӕ Беслӕны. Менделеевы номыл уынджы ахуырадон кусӕндон фӕзынд национ проект ахуырадмӕ гӕсгӕ. Уый тыххӕй йӕ телеграм-каналы фехъусын кодта Сергей Меняйло. Скъола байгом уыдзӕн хӕстӕгдӕр рӕстӕг. Республикӕйы сӕргълӕууӕг фӕнысан кодта, ацы цаумӕ ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты куыд ахуырдзаутӕ, афтӕ сӕ разамонджытӕ дӕр. Ныр сӕ ахуыртӕ цӕудзысты нырыккон кълӕсты ахуыргӕнӕндоны ма ис актон залтӕ, медицинон кабинеттӕ, чиныгдон. Скъола ӕххӕст уыдзӕн ӕппӕт ифтонггӕрзтӕй дӕр, уавӕртӕ дзы ис хъыгдӕрд ӕнӕниздзинадимӕ цӕрджытӕн дӕр. Паддзахадон органтӕй ӕрдзон зынгсирвӕзтытӕ хуыссын кӕныны фӕдыл дзуапдӕттӕг организаци равзарыныл ныхас цыд Хицауады хӕдзары. Ӕмбырд ацыд Хицауады сӕрдар Дзанайты Барисы разамындӕй. Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады республикӕйы сӕйраг управленийы хицау Александр Харужий куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй ӕрдзон зынгсирвӕзтытӕ Фӕхуыссын кӕныны дзуапдӕттӕг министрады сӕйраг управлени ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министрадимӕ иумӕ. Фӕлӕ ӕххӕстгӕнӕг хицауадӕй цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕн хъуамӕ дзуапдӕттӕг уа. Дзанайты Барис куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ӕвӕстиаты уавӕрмӕ хъуамӕ цӕттӕ уой куыд районы разамонджытӕ, афтӕ дзуапдӕттӕг ведомствотӕ дӕр. Пожароопасной ситуации мы уделяем очень пристальное внимание на территории республики, и все мероприятия должны стоять на контроле как и у руководителей районов, так и органов власти нашей республики. Поэтому недопустимо оставлять без внимания очаги возгорания. На самом деле этот вопрос очень сложный и важный. Аст миллиард сомӕй фылдӕр иумӕйаг социалон фиддон райстой Цӕгат Ирыстоны 103 000 сывӕллоны ныййарджытӕ фиддон снысан кӕнынӕн. Хъӕуы Уӕрӕсейы гражданин уӕвын ӕмӕ ӕппыныдзух бӕстӕйы цӕрын. Фиддоны бӕрц аразгӕ у бинонты ӕфтиӕгтӕм гӕсгӕ ӕмӕ вӕййы фӕндзай, 75 кӕнӕ 100% регионы нысангонд фӕцӕрынӕн ӕппынкъаддӕры бӕрцӕй. Фаронӕй иумӕйаг фиддон нысан кӕныны фӕтк аивта. Ныр нымад нал цӕуынц ӕнахъом сывӕллон рӕстӕгмӕйы фӕллойадон мызд, Мать-героиня номы ӕмӕ Родительская слава ордены майданы фиддонтӕ. Фыццӕгӕм январӕй иумӕйаг фиддон дӕттын райдыдтой хи куыстыл хӕст чи у, уыдонӕн дӕр. Дзуарыхъӕу ӕмӕ Ногхъӕуы доны фарста ахсджиаг рагӕй у, куыд сӕм ӕппын нӕ кӕлы куы та зына-нӕзынайы адӕмы уавӕр фӕхуыздӕр кӕнын фӕдыл хъӕуты доны хӕтӕлтӕ ивын райдыдтой, ӕппӕт куыстытӕ хӕстгонд цӕуынц сӕрмагонд паддзахадон программӕйы фӕлгӕты. Ныртӕккӕ цы ӕмвӕзадыл сты куыстытӕ, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Дзуархъӕуы цӕрджытӕ ныр бирӕ азты зындзинӕдтӕ ӕвзарынц нуазыны доны уавӕрӕй. Хъӕуы сӕйраг уынджы хӕтӕлтӕ фӕндзай азӕй фылдӕр ивд нӕ уыдысты. Ӕппыныдзух фескъуынынц, дон сӕ хъары. Фӕлӕ ныр гӕнӕн ис ӕмӕ уавӕр хуыздӕрырдӕм фӕива. Хъӕуы уынгты райхъуыст сӕрмагонд техникӕйы уынӕр. Адӕм цин кӕнынц. Ног хӕтӕлтӕ сты нырыккон ӕрмӕджытӕй конд, ӕмткӕй сӕ дӕргъ у 4 километры ӕмӕ 500 метры. Хъӕуы уыдис проблемӕтӕ, доны трубатӕ ивинаг уыдысты. 73 годӕй ерынмӕ ивд нӕма уыдысты. Ныр дзы 4 километры ӕрдӕг ивд ӕрцӕудзӕнис. Мӕнмӕ гӕсгӕ ма иу ӕртӕ къуыри баззайдзӕни ӕмӕ куыстытӕ ахицӕн уыдзысты. Ногхъӕуы дондзӕуӕн хӕтӕлтыл цӕуы 70 азӕй фылдӕр. Адӕмӕн дон нӕ фаг кодта, уӕлдайдӕр та сӕрды. Ныр ам дӕр дондзӕуӕн системӕ ноггонд цӕуы. Хӕтӕлтӕ сӕвӕрдтой Цӕлыккаты, Колхозная ӕмӕ Плийы-фырты номыл уынгты. Куыстытӕ техникон ӕгъдауӕй цыдысты уӕззау уавӕрты, фӕлӕ ӕнтыстджынӕй кӕронмӕ ӕрхӕццӕ сты. Хъӕуы ма ӕрмӕст дон хӕдзӕрттӕм бауадзын. Пысылмонхъӕуы мӕнӕ хъӕусӕр дон нӕ фӕфаг кӕны, уый тыххӕй ӕмӕ ӕрхауы дон сӕрды дӕр, зымӕджы дӕр. Сӕрды нӕ вӕййы уыйбӕрц, зымӕг та фӕкъаддӕр вӕййы дон ӕмӕ иу тынг тыхстыстӕм уыцы хъуыддагыл. Фӕлӕ ермӕ ацы хъуыддаг конкурсы ӕвӕццӕгӕн уыдзӕнис хорз ӕмӕ алкӕмӕ дӕр дон уыдзӕн фаг. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕуынвӕнд кӕнынц ацы мӕй. Проекты сӕйраг нысан у нуазыны донӕй хӕдзӕрттӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ сифтонг кӕнын. Уазиты Зӕлинӕ, Ӕгайты Аленӕ, Басаты Хъазыбег, Чочиты Ибрагим, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уӕрӕсейы гӕрзифтонг тыхтимӕ контракт бафыссыны хъуыддаг фӕрогдӕр, бынативгӕ мобилон пункттӕ ныр кусынц алы районты дӕр, уыимӕ ма дӕрддзӕф хъӕуты. Уый тыххӕй ӕрмӕст хъӕуы ӕфсӕддон комиссариатмӕ ӕрбацӕуын. Службӕгӕнджытӕн ӕмбӕлы ӕрвылмӕйон фиддон ӕмӕ социалон льготӕтӕ. Сӕ бон райсын у ӕфсӕддон ипотекӕ дӕр, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Владислав Склюев Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнын нымайы йӕ хӕсыл. Ӕфсады фӕстӕ 5 азы контрактмӕ гӕсгӕ службӕ кодта ӕнудӕсӕм мотоӕхсӕн дивизийы. 2022 азы уалдзӕджы Владислав ацыд сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы бынатмӕ. Ӕфсӕддон хӕс ӕххӕстгӕнгӕ райста уӕззау цӕф. Йӕ контракты ӕмгъуыд куы фӕци, уӕд йӕ службӕ ныууагъта. Ныр йе нӕниздзинад фӕхъӕддыхдӕр ӕмӕ фӕнды ногӕй контракт бафыссын. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕфсӕддон операцийы бынаты йӕм йӕ хӕлӕрттӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Контракт я обрел статус военнослужащего, получение ветерана боевых действий. Сейчас я заключил контракт заново. Встал на ипотечную систему. Цӕгат Ирыстоны дарддӕр исынц ӕфсӕддон службӕмӕ контрактмӕ гӕсгӕ. Уӕрӕсейы гӕрзифтонг тыхтӕм исынц 18 азӕй 65 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы нӕлгоймӕгты. Уый тыххӕй хъӕуы бынӕттон ӕфсӕддон комиссариатмӕ кӕнӕ ӕфсӕддон службӕмӕ исыны пунктмӕ ӕрбацӕуын. Хъӕуы ӕрбахӕссын паспорт, ӕфсӕддон билет ӕмӕ СНИЛС. Курдиат бадӕттӕн ис паддзахадон лӕггӕдты порталы уылты дӕр. Мы предоставляем перечень документов, автобиографию он заполняет, анкету, также собирает копии паспорта, военного билета. Все это ему заверяют в военном комиссариате по месту жительства. Плюс СНИЛС, ИНН. Ӕфсӕддон службӕмӕ кандидаттӕ цӕуынц сӕрмагонд медицинон ӕркаст, уый та хъӕуы гӕрзифтонг тыхтӕм бахауынмӕ. Контракт бафысджытӕн ӕмбӕлы ӕрвылмӕйон фиддонтӕ, уыимӕ социалон льготӕтӕ ӕмӕ гарантитӕ. Сӕ бон райсын уыдзӕн ӕфсӕддон ипотекӕ дӕр. Кандидатам предоставляется 195 тысяч запаса, плюс социальная выплата 15 тысяч. И также имеется 60% от оклада, пока идет СВО. Плюс к этому после завершения СВО еще полгода доплачиваются эти 60% к окладу. И также в зоне проведения СВО от 210 тысяч. Контракт бафыссыны хъуыддаг зынгӕ фӕрогдӕр республикӕйы районты, уыимӕ суанг дӕрддзӕф хъӕуты дӕр байгом кодтой ӕфсӕддон службӕмӕ исыны бынат ивгӕ пункттӕ. Уым ис бадӕттӕн ӕппӕт гӕххӕттытӕ дӕр, уыимӕ базонын хъӕугӕ информаци. Комплекс кусы ӕрвылбон дӕр райсомы аст сахат 30 минутӕй 18 сахаты онг. Калоты Дзерассӕ, Калманты Зӕлинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Дзӕуджыхъӕуы уыд стъолыл хъазгӕ теннисӕй турнир. Сарӕзтой йӕ ӕфсӕддон интернационалист Калоты Георгийы номыл. Ерыстӕ байгом кӕныны фӕдыл кадджын мадзалы архайдтой йӕ хиуӕттӕ ӕмӕ хӕлӕрттӕ. Ӕфсӕддоны ном ссардтой минут ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ. Турниры архайдтой республикӕйы ахуыргӕнӕндӕтты студенттӕ. Ӕдӕппӕтӕй 15 командӕйы хуыздӕртӕ райстой кубоктӕ, кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ сӕрмагонд лӕвӕрттӕ. Калоты Георгий 18-аздзыдӕй Афганистаны службӕ кӕнгӕйӕ уыд взводы командыгӕнӕг. Дыууын азӕй сыздӕхт уӕззау цӕфтимӕ, фӕлӕ уӕддӕр йӕ службӕ нӕ ныууагъта. Ӕххуыс кодта хӕсты ветерантӕн. Кодта ӕхсӕнадон куыст, фӕсивӕды патриотон хъомыладыл архайдта. Йӕ цардӕй ахицӕн 2017 азы дыууын ӕвдӕм июны. Ныр ӕфсӕддоны ном хӕссы, кӕм ахуыр кодта, уыцы бирӕвӕрсыг техникум. Турнир сси традицион, ныридӕгӕн ӕй сарӕзтой цыппӕрӕм хатт. Мы хотели бы, чтобы в нем принимали участие, в общем-то, все учреждения среднего профессионального образования, потому что такие турниры влияют на развитие нравственного, патриотического воспитания молодежи, когда они узнают о том, что среди нас жил такой земляк у нас был, герой Афгана. Дауны синдромимӕ сывӕллӕттӕн Дзӕуджыхъӕуы байгом кодтой боксы секци. Ахӕм хъӕппӕрис разынд республикӕйы фӕсивӕдон парламенты национ политикӕ, физкультурӕ, спорт ӕмӕ фӕсивӕды хъуыддӕгты фӕдыл комитетмӕ. Бӕллицты заз бӕласӕй райстой ӕрыгон лӕппуйы фыстӕг. Йӕ бӕллиц уыд боксӕй архайыны гарз. Ӕхсызгон лӕварӕй уӕлдай ма сывӕллонӕн фадат ис спортивон залы архайынӕн дӕр. Хъӕппӕрисы варс ӕхсызгонӕй рахӕцыдысты фӕлтӕрджын спортсментӕ ӕмӕ ныр ӕппӕт сусӕгдзинӕдтӕ амонынц хурӕнгӕс сывӕллӕттӕн. Рӕвдауынц сывӕллӕтты дӕр. Мӕ сывӕллӕтты куы рӕвдауис, действительно мах дӕр уыдонимӕ цин кӕнӕм. Мӕ нын уый, уый нын дӕтты тынг тых, уый нын у тынг ныфс. Бирӕ кружоктӕ нӕм ис ам горӕты дӕр. Мах Беслӕнӕй стӕм нӕхӕдӕг. Нырма Беслӕны ахӕм кружоктӕй ницы ма ис, фӕлӕ ӕгъӕлмӕ кӕсӕм уым дӕр. Мы считаем, что спорт – это позитивно сказывается на общем физическом состоянии ребенка. И если у детей есть запрос на занятия именно подобным видом спорта, то мне кажется, что нужно этому способствовать и предоставлять все возможности для того, чтобы дети могли заниматься. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ хорз хабӕрттӕ хъусут хӕрзизӕр.